Bono tiga abarai b'ekanisa ekanisa Wacha kupita mbele ya kamera. Ase amarieta nigo nkorokwa Mister Enock Nyakawa Nyangena, Area Assistant Chief Mwamusi Omo Sub-Location under Nyatieko Location. Nigo nde iga iga ase omokutano omonene bwaniganetwe na abarai baito b'ekanisa ya Seventh Day Adventist, Nyatieko Pastoral District, ase okobeka ama abana abake b'ekeombe gia Adventurers, Youths and Pathfinders, kobegeria igoro y'ogoetanga korwa ase ogotumeka amariogo y'ogotindia. Amarwa aya iga ne ebinyugwa bigotindia na drugs echi iga, ntogende gotema mono nonye biairire emeria, ekiagera nakong'u kobirwania, lakini ntogende kobitema twanyare koabwata abange baria bakoneria abana iga ebinyugwa ebi iga. Igo mbagente koirerwa hatua za kisheria, naende togente korwania gohakikisha ng'a lakini ndoche ng'a enchera engiya is to create awareness on the effects ya drugs, ekiagera ekero omonto akomanya obobe agotiga bweka nigo akoba rahisi ekiagera abanto bande tokobatiga baika ime, bakore egesibo naende bagenderera na egento eke iga. Jina langu ni Clifford Mobisa Ratemo. Mimi ni mchungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato na nimekuwa katika hafla hii ya vijana walio na miaka kumi hadi, ku, hadi ishirini kuzungumzia mambo ya muhimu sana yanayohusu vijana na yanayohusu mahali ambapo tunaishi dunia, mambo ya mihadharati na pombe ambayo watoto kama hawa sio kwamba wao hawawezi, wako nje ya ile bracket ambapo ambayo ina shida na mambo haya. Vijana hawa ndio ninaosema wako hatarini mno, lakini ninaamini ya kwamba tukiwapa mafunzo ya kambambe ambayo yanaweza kuwasaidia kujizuia. Waingereza wanasema kwamba prevention is better than cure. Eh, mambo ya mihadharati, jambo ambalo ni ngumu zaidi ni kuondoka kutoka kwa mambo hayo. Ikiwa kwamba umeanza kutumia mihadharati, umeanza kutumia pombe, shida kubwa ni kutoka pale. Ni kama vile wanavyosema wahenga ya kwamba uh, kwenda kule pwani kuingia ni nini? Ni harusi, lakini kuondoka ni nini? Ni matanga. Nkorokwa Fanice Kwamboka Nyarega, ngokora egasi na Daraja Mbili Vision Volunteers, NGO egotoka iga aria Nyamataro ego partner na Red Cross na Global Fund. Ase rituko ria rero tware gosomia abana igoro ya gender based violence amo na drug abuse, erinde tonyare koba togokonya abana aba ase ecommunity yaito ase eng'encho twarorire ng'a. Kudhulumiwa kwa watoto wasichana na wavulana pia imekuwa rampant katika community yetu, ndio maana tuko hapa siku ya leo. James Orwaru Nyabuto korwa ase ekanisa ya Nyakiogera SDA Church, aiga nigo twaroberia buna ekanisa district ya Nyatieko, chingaki echi chie chirusa abana baito baegerigwe bamanye ng'a amariogo na amabe yogotindia, chinyasore ne chimbe, naboigo ne chisigara, naende boigo twabeire bakoegerigwa igoro ya gender based violence. Igo twaegeire amang'ana amanene, abana baito baegeire, tokagete ng'a mbagende gokina ase obuya bwa Nyasaye. Amareta Ngurupe Evelyn Moraa korwa ekanisa ya Njia Njema Church ntenerete Children Ministry, twatwarete event ya abana korwa rituko ria igoro goika rero, twabwate amang'ana togokwanera abanto buna abana baito mbabasa gosoa ase ebinyugwa ebi bire ebitindi ebi bikonyara gosaria obogima bwabo, naende biasaria nyore ng'aki obongo bwabo bokorengereria. Ujumbe nigo ngotebia abana abake batige bebuke gochaka gotumia ebinyugwa bire ebitindi ekere bare abake ase eng'encho ekere bachakire kobitumia bare abake, igo nigo bakonyora basaririe obogima bwabo. Na amang'ana aya gender based violence, abana ekere banyorire babeire affected babwenerete kogenda nyagitari nabo igo baende baripotie ase police station ere ang'e nabo. Na inche ase amarieta Nigo nkorokwa Obedi Rosana, omwalimu ase ekanisa ya Nyatieko, okwegeria abana aba youth na pathfinder na ko reinforce abana aba banyorire amang'ana aya banya aranya kobakonya anene mono engaki eye ya erusa babwate omotimo. From Njia I promise to do what we were taught about drugs and drug abuse and I urge fellow youths to be drugs free. My name is Ashley from Njia Njema SDA Church. I urge my fellow youths and colleagues to do what they have been asked by our teachers so that life is good. Don't misuse time.